Kichihna mo, chulanga pat na. Ijat thei soh kei nau chu na. Pan, i kimo khen jing sang uva chu kisukhom le le hai jeh a chu taona khat beh mang khom utin, kikhen leu hen ti chu deidan ahin na. Hena chu Pathen in kicheh tah a thupeh einei u ahin, thuphon a kona abul a pat a hoitah a hin ngai hoi, koima boi ding katahsan poi. Tale tun lha ahung thah ama jongle, i kichih diu katahsan in Pathen jal in na. Hiche Pathen hin i nam u hi eitung nom tauve ti hi muchen ahi. Tun thei ihina diuva hi eisudam masat nom u ahi na. Adamlou puma hi i kitun uva le Pathen in i boina diu hi amu jeh a hi sudam ding, aban le tun ding eigot u ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Ahi, hiche dinga chu kakou nei bouve ti ahin na. Ahile tunia hi nangho nanom pouve ti chu. I nam u kitun ding hi eiho mama ada a pang ihiuve. Ipi jeh a ida u ham tile, Pathen kou noi tahsan lou. Nahon gal natiuvin, hiche gal in kasempeh pouve. Kangailut kouna ahi tin na. Hijeh chun kakouna, thupeh, kathupeh nanit uva le tin, thupeh jong chu ajouvin, khatvei in seisah in, kahin seithah in. Nam natong ho jouse, tunin, jaum tahtah, thingnoi lamkai ho jong aumin, lamkai pu PS jong aumin, oi pu German ho in, adang dang jong um ding ahin, tale Pathen houlhacha ho ahin, haosa ho ahin, panmun nei, CSO lamkai, ijat ham khat jong hung jao ding katahsan in. Nam natong kiti phot phot chun, ngailutna neitah a, kitah tah a, lungkhat a put ding, lungkhat a nam a dinga natoh ding ahi ti chu. Hiche chu thupeh masapen ahi Pathen ikounau. Abana houlhacha hon jong kineosah tah a, ngailutna neitah a, lhagao mangthai dinga khohsah ding ahi. Tuni hin nanam sung uva lhagao mangthai ding asang aja nakitol tai ti. Hiche ho khu hinle puilut kit uvin. Khat amangthai sanga kasemsa vannoi leiset pumpi mangthai le kanom joi ti ahi. Hijeh a chu nagam le nanam uva, nagam uva din tao tahih uvin keiman kahe nai. Kei kipana pen chu, lhagao mangthai ho kakoma hung kile kit teng le kakipana pen ahi ti chu. Hichun kei kipana pa chu bol leu chun nangho kipana ding kin kahe nai ti ahi. Hiche mopohna chu kalhacha ho nangho kapeh neilou ham ati ahi. Hichun tuni lhagao mangthai khohsahna lhom tauve. Kineosah tah a, ngailutna neitah a lhagao mangthai hin khohsah uvin lang kahenga hin puilut tauvin ti chu houlhacha ho thupeh anina ahi. Athumna haosa ho. Gam hi nangho chihna thepna neiuva nakilamdoh ahipon, keiman kapeh ahi. Tuchan a hi Lhagao Thenga kahin opkhum ahi. Napu napa teu mi kitah ho taona jal a kana peh nei bouve ti chu. Jang chu alen alen ahi, nagalmi ho nangho sanga tamjo in, amaho toupha na sanga lenjo kapeh nei uve ti chu. Tuchan Lhagao Thenga kahin opkhum ahi ti chu. Tuchan lungmong tah a boilou hila ihung chen u hi Pathen Lhagao in ana opkhum ahi. Hiche gamtheng kapeh ho chu, tunin nangho haosa ho thaneina kapeh ahin, nakha thei u, nahon thei u hin, sum vetlal jeh in, aphalou pipi apha nai natiuvin, nakhochaga ho toh gam chu nahong uvin, kei douna in, kei dehna in gamtheng kapeh ho nasubuh gam tauve ti. Hijeh chun kaopkhum thei tapon, kakidah tai ti chu. Hiche pi chu Pathen in phatthei boh e nakiti kit uvin, kamaicham a nantoh kit uve ti chu. Nasubuh uve gam ati ho hi ihetthem nau chu na. Amin kipat khalkhal da jongle. Ihet soh kei ding. Gam jouse namet chai tauve tina hi chu. Ne, amin. Lamkai pu amin jong seina tin. Kani. Kani, kanja, khamnathei, lei Pathen, lei phalpi ho jouse imet tol uva Pathen douna ijao ta chu. Tunia, ipi thu hoilai jongle, thu hi, politics hoilai a, ipi thu kisei jongle, ihamlalna pen u hiche thu hi chu na. Pathen eikou nau hi. Hiche kei douna in gamtheng kapeh ho nasubuh gam tauve ti hi. Hiche chu Pathen phattheina ahi natiuvin, maicham kahou in nantoh kit uve ti chu. Hiche chu kalhacha hon jong adet khan chom poi ti chu. Sum ahi jeh chun atam jeh chun akipah uvin, alhana uvin asang uve. Dih am? Dih teitei ding ahi. Hichun gamsung a hin kamaicham phung chan gei ana suhbuh tah jeh uvin kakidah tai ti. Atheng kahin, ka-op khum thei tapoi tina ahi chu. Pathen in ahin lhakang le, eihon ikiven uva le, ikiven jou nave. Atamjo ilha tau hi la na. Kidang tah ahi, kicheh tah ahi. Min a mu thei. Ito u hi chunga lhung ahi. Hiche lung-op kaina ding poi. Hiche thupeh cheng thumei neiu hi. Hiche kingailut ding. Na Pathen u hi ngailut Pathen kahin, ngailutna nanei soh kei diu, khat le khat nakingailut diu, ngailutna jong nalhasam tauve ti chu. Ipi jeh ham tile, abung abung in nakikhen talouve ti chu. Kalhacha khat jong chun, abung khat na mopo, kalhacha khat chun, abung chom khat na member khat jong chun, ama mi bangin agel thei poi ati chu, ana seisa chu. Hiche kingailutna tahtah pa chu nanei pouvin, keia abona thakhat nahi bouve, na Pathen u kei khat kahi bouve ati. Lungkhat naput diu, nakingailut diu ati. Hiche thupeh cheng thum hi nanit uva le, nanam sung u dam ding ahi ti chu. Chuphat le, nagam u jong ken katun ding ding, nangaichat ho phatthei kaboh ding, nagam sung u hi pah banga kalonsah ding ahi. Hiche chu kei kitepna ahi ti chu. Hallelujah. Hiche chu kei kitepna ahin, ahivangin nangho nanom pouve ti chu. Nanom pouvin, nangho chihna joh in nakisong uvin, nangho chihna joh in deldoh ding nakigot uvin, nangho chihna chu a result chu aga chu ipi hung hi ding ham tia le, nagalmiteu noiya nakun kit thotho diu. Angai ngai a nakipoh kit diu ahi ti chu, nangho chihna nachepi uva, nangho chihna nakison uva le, nagalmiteu noiya nalut kit diu, angai ngai a nagalmiteu noiya nakipoh kit diu ahi ti. Hinla kakouna najah uva, kathupeh nanit uva le, nagalmiteu jong nangho noiya ding ahi ti chu. Nagam u jong phatthei kaboh ding, nanam u jong katun ding ahi. Ken katun lou le kitung ponte ti chu. Tunin nahon nakibol got uvin, nangho bol thei le sot a nakibol chai diu ahitai ti chu. Hilou ham? Nahon, eiho bol thei le sot a ikibol doh diu ta chu. Imacha nabol thei pouve, nangho chihnan kisong hih uvin ati. Kakouna hi najah uva le, keiman katun ding nahiuve ti chu. Keiman katun ding, nagam u pah banga kalonsah ding ahi. Hiche chu kei kitepna ahi ti, option ni neiuve na. Hoiche joh ikilhen diu ham? Ahile tunin tun lha jeng a jong ahung ho jong atahsan lou, apatep ding la velha meimei ahung jong na um ve ti chu. Tu hiche phat chu ahitapoi ti ahi. Navai gei tauve, phat nanei lhom tauve ti chu. Tua hi lha thum lha li hitalou, gal ihung chelhah nau hi. Hiche phat sunga hi kouna thuphon um um jing. Adem hon dem dem jing. Angai hon kingai ngai jing. Atahsan ho cheng jal beh hin. Neipe tauvin, neisanpeh tauvin ti hi, chulai muna taona mang ho le, atahsan ho kiphinna hita chu. Ahivanga thuphon chu neipe siam, ijah u chu la. Nangho khat le ni dinga bou hung kai poi ti chu. Nanam pumpi diuva hung kai jin, nanam pumpi uva najah u ngai e ti chu. Hinla kipa umtah khat chu tua hi, apatep phat jong ahitapon, atoh phat ahitai ti chu. Changtu phat nom in, at phat nom e ti chu. At phat lhing ding tan, atuna lhom uve tia le, at ding umlou ding tina chu la. Kipa umtah khat chu ipi ham tile, atahsan ho vang achunga kalung alhei e ti chu. Hallelujah. Atahsan ho chunga kalung alhei e. Atia le, atahsan ho vang hi kakitepna vang uva, achung uva phattheina kalhunsah ding ahi ti chu. Nilhah khat jong asei in, ipi tia lhunsah ding ham. Tulanga hi kikhal cheh a, ninga kah kidong ji ta chu. Natu nachate ho phatthei kaboh ding ahi ti chu. Hetthei a katun thotho ding ahi ti ahi. Atahsan lou ho vang manthahna na mano ding ahi ti chu. Hiche melchihna kakoi ding ahi ti. Tuchan in atahsan ho koimacha kasumil poi poi ati, Pathen thangvah in umhen. Hichu hetsahna, Pathen a kona kamchang tah ijah u chu ahin na. Hia chu tunia hi dih ding ba, dihlou ding ba, ti meimei hung khah jong le phat ahi tapoi na. Hiche Pathen a kon in ta, ibol ding, itoh ding chu, ibol lou loi diu tina ahi. Ajeh chu phat nanei lhom tauve ti chu. Namaban u hi akino tai, thimpi ajing e ti hin. Chu tuni lha hung sese. Chule live jong akibol in, ahin mu jouse le atahsan jousen mopohna lentah inei uve. Chuche ipi ham tile, Pathen in ikou nau le athupeh pa hi inam sung uva, atahsan lou lai ho hi, itile atahsan thei uva, inam u hi dam ding ham ti eiho mopohna ahi. Tulanga itiham khat isei khel jongle, versus chi ding tah nga um chu. Anopmo dan na. Hiche chu Pathen lunghanna hi son son hi ding chu. Hijeh chun eihon jong chingthei tah in itile, ahethem lou ho joh hi, niam hi uva ihethem sah diu ham ti hi, taona toh thon pan lau hitin na. Adeh din chulai muna, OMP hin, kei kahin chule tohkhompi ho le, tun lha hung ho jouse, athah in kigel u hitin. Nemi uva Pathen in ingansena pau hi, iguilhun sah uva, ilolhin sah diu hi, eiho mopohna lenpen ahi. Ajeh inam u Pathen ahung lunglhai teng le, Pathen kitepna chu, ipi ham, Pathen kitepna chu phatthei kaboh ding ahiuve. Eiho gel sanga hi phattheina lentah Pathen in eikoipeh u ahi na. Nanam u katun ding ahi, ken katun lou le kitung ponte ti Pathen in ahiuvin. Hichun, akitepna banga hung lhung thotho ding ahi. Hung chalha thotho ding ahi, atin. Tuchan in jong Pathen akitepna ho hi asei ho khat cha kipeh lam poi. Mabana jong chu hung lhung thotho ding ahi e.